Ha, maka teuladan nyang gét, haba jroh. Ya. Kan? Lewat teuladan tanyoe biasa tiru pat kan bak haba. Bak haba. Nyang keudua, bak buet. Bak buet. Ya. Maka peureulée tabi contoh, nyoe lam bahasa agama geupeugah uswatun hasanah. Uswatun hasanah. Ya Rasul, ya kan? Ya Rasul. Nah, nyang keudua peue uswatun hasanah jih? Akhlakul karimah. Karimah. Nah, maka tabi contoh akhlakul karimah. Sehingga akan terbentuk mulai dari pribadi yang akhlakul karimah, akan membentuk lingkungan yang berakhlakul karimah. Maka tokoh-tokoh panutan nyoe harus hati-hati. Harus le sebarkan haba jroh buet jroh. Supaya Pidie maju, meuadat dan meusyariat. Maka visi tanyoe tabangun nanggroe maju. Tanggong maju kiban lé maju jih. Maju ekonomi, maju politik, maju budaya, maju segala bidang. Pendidikan maju. Ya kan? Ya. Tapi han sép maju mantong. Tanyoe bèk gadoh. Tanyoe dari pat tanyoe beurangkat. Maka meuadat. Ya kan? Ya, ya, ya. Leubeh meuadat, bèk bertentangan cit ngon nilai agama, karena udép tanyoe keu donya mantong. Hasanah fid dunya, hasanah fil akhirah. Akhirat. Ya, betul, betul, betul. Ya. Ya, ya. Ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia tempat cocok tanam untuk akhirat. Maka geutanyoe harus meusyariat. Ya, selain hablum minannas dan juga hablum minallah. Hablum minallah. Selain nanggroe maju, maka peue-peue nilai nyang gét nyang geutinggai lé indatu, nyang ka jeuet keu adat, nyan hana talupakan. Nyang keudua, nilai-nilai agama. Bèk sam-sam watèe kamoe politik, agama ka beda ngon politik. Hanjeuet. Nyang politik, pergaulan dan sebagainya, tanyoe harus meusyariat. Oke, Pak. Nyang keu nanggroe nyang ingin taciptakan ukeue. Oh. Ya kan? Nah, maka meunyoe lôn teupiléh keu DPR, berkontribusi untuk pembangunan Aceh dalam hal mewujudkan Aceh nyoe maju, meuadat, meusyariat. Oke, kaya nyan, Pak, kira-kira bahasan tanyoe uroe nyoe. Oh, na mantong. Oh, na mantong ilèe. Bèk kata mahal. Nyang ukeue kata mahal tu, Pak. Sayang kameramen, biasa jih lôi likot, lôi kutu likot menjanji. Nyoe rela berdua. Dan malaikat kata. Dan nyoe jadi pilih dah tu. Jeuet, silakan, Pak. Alhamdulillah. Untuk warga masyarakat nyang na di Pidie dan Pidie Jaya, nyang na hak suara, bak tanggai 14 Februari thôn 2022. 24. Oh, 24. Thôn 2024. Sengaja salah berarti ingat. Berarti nak tengok. Ayo mandum tahadiri dan tajak bak TPS nyang toe rumoh geutanyoe. Nyang toe rumoh. Ya kan? TPS tempat nyang memilih. Ya, kemudian, watèe tamemilih, bèk tuwoe tabaca bismillah, ya, kemudian langsung tacoblos nomor urut 2. Ya. Nomor urut 2 untuk caleg DPRA. Partai Nasdem. Partai dari Partai Nasdem. Tapi meunyoe untuk presiden tetap pilih nomor 1. Nah. Ya kan? Ya. Nomor 1 pasangan Anies dan Muhaimin. Dan Muhaimin. Alangkah indah jih meunoe lôn buka inoe ranuh tôb. Oh, man, dia oke na kerja. Boleh peugah keu narsum YouTube lah. Rakan lôn, oh noe mantong pertemuan geutanyoe uroe nyoe, tanyoe akan meureumpok lom dalam Pidie Podcast yang akan datang. Oke. Nonton Pidie Podcast di channel YouTube Pidie Channel. Pidie Channel dan di TikTok Fadlullah TM Daud. Ya, betul. Ya, di akun Fadlullah TM Daud. Pidie Channel, haba jroh buet jroh, channelnya ureueng Pidie. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.